Maksiat kepada Nabi SAW ada dua. Melanggar apa yang Nabi sudah ancamkan, atau melakukan yang Nabi tidak contohkan. Begini memahaminya. Kalau Bapak Ibu kerja di satu perusahaan, ada peraturan perusahaan, ini yang boleh, ada yang tidak boleh. Kayak tidak boleh telat, ya, tidak boleh keluar sebelum waktu kerja selesai, harus ini, harus itu, berpakaian rapi misalnya, dan seterusnya. Ada peraturan, ada pelanggaran, tidak boleh dilanggar. Yang langgar dapat hukuman. Ada juga pelanggaran ya, yang kalau dilakukan oleh seseorang tanpa diperintahkan. Seperti misal, ada pegawai, Bapak Ibu masuk di satu perusahaan, lalu Bapak Ibu lihat di depan perusahaan ini kayaknya bagus nih, menurut kita pribadi, taruh bunga. Misal, di depan kantor kita taruh bunga. Pemilik perusahaan tidak pernah taruh bunga dan tidak mau bunga. Bapak Ibu niatnya baik, baik mau taruh bunga. Gitu kan? Begitu ditaruh, pimpinan perusahaan tidak pernah perintahkan. Kira-kira itu pelanggaran atau bukan? Pelanggaran. Artinya mengerjakan apa yang tidak diperintahkan, pelanggaran itu. Gitu kan? Ada orang masuk di kantor, warna cat temboknya putih. Ah, saya suka warna coklat, cat sendiri. Gitu kan? Dia lakukan sendiri. Inisiatif dari dia, karena dianggap lebih baik. Pimpinan perusahaan tidak mau. Dia tidak perintahkan itu. Gitu kan? Pelanggaran atau bukan? Pelanggaran. Berarti pelanggaran di sini adalah melakukan apa yang sudah dilarang atau mengerjakan apa yang memang tidak dititahkan. Nggak disuruh. Suruh keluar, beli barang, satu barang. Dia keliling kemana-mana, beli barang-barang yang lain. Nggak disuruh. Orang buru-buru butuh sesuatu itu. Ini sudah pelanggaran di kemana-mana. Maksudnya nggak boleh. Kan gitu. Seperti itulah memahaminya. Jadi Nabi SAW di sini mengatakan ada orang lepas dari tanganku karena tidak mau mentaatiku, tidak mau mengerjakan yang diperintahkan dan mau melanggar apa yang dilarang dan yang tidak dicontohkan. Intinya, bid'ah itu perkara baru yang tidak dibuat oleh Nabi. Tidak semuanya itu adalah tercela. Yang tercela yang bercanggah dengan dalil-dalil umum yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Secara general, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam menyentuh tentang dua bid'ah ini, yakni bid'ah yang baik dan bid'ah yang buruk. Dalam hadisnya beliau bersabda, "Man sanna fil islami sunnatan hasanatan." Barang siapa yang melakukan di dalam Islam satu sunnah yang baik, yakni satu amalan yang baik, maka falahu ajruhu, baginya ganjaran dan ganjaran orang yang mengikutinya. Bila mana yang dibuat perkara baik, tentunya baik itu bukan menurut kita, mengikut syarak, dan tidak baik pun juga bukan menurut kita, tapi juga menurut syarak. Oleh sebab itu, ketika Sayyidina Abu Bakar diminta untuk menghimpunkan Quran, Sayyidina Abu Bakar mengatakan kepada Sayyidina Umar, ini perbuatan, nak kumpul Quran, Nabi tak buat. Nak kumpul Quran, Nabi tak buat. Siapa yang kata macam ni? Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Adakah kalimat Nabi tak buat itu perkara yang menjadi dalil untuk kita dilarang berbuat apa yang Nabi tak buat? Kita dengar jawaban Sayyidina Umar bin Khattab. Tak payah dengar orang-orang bercakap sekarang ini. Kita dengar Sayyidina Umar apa bagi jawaban. Sayyidina Abu Bakar kata, ini benda Nabi tak buat. Al-Bukhari, dalam hadis Bukhari, Nabi tak buat kumpul Quran. Kata Sayyidina Umar mengatakan, akan tetapi perkara itu baik. Apa maksud Sayyidina Umar perkara itu baik? Adakah baik menurut Sayyidina Umar, atau ianya baik mengikut syarak? Perkara yang dianggap baik oleh semua orang, kalau bercanggah dengan syarak, itu tak baik. Hatta satu dunia kata baik. Perkara yang baik mengikut syarak, kalau dikata tak baik, walaupun satu dunia kata tak baik, tetap perkara itu adalah perkara yang baik.
Idan yang menimbang perkara itu baik dan tidak baik bukan pandangan individu, tetapi ianya adalah syarak. Apa kebaikan menghimpunkan Quran mengikut syarak? Cukup menjadi bukti kalau Quran tak dihimpunkan pada zaman Sayyidina Abu Bakar Siddiq yang dicadangkan oleh Sayyidina Umar, apa akan berlaku pada zaman kita sekarang? Adakah akan sampai kepada kita Quran lengkap daripada Al-Fatihah sampai Qul a'udzu birabbin nas, dengan usaha banyak orang nak mengejurukan kepada Al-Quranul Karim, dengan ramainya orang yang meninggalkan kepada Al-Quranul Karim? Nasib baik Sayyidina Umar mencadangkan kepada Sayyidina Abu Bakar untuk menghimpunkan Quran demi menyelamatkan umat Islam daripada kekeliruan akidah dan agama bila mana tidak berpandukan kepada Al-Quran. Apa sebab Sayyidina Umar mencadangkan kepada Sayyidina Abu Bakar untuk menghimpunkan Quran? Disebabkan oleh karena ramainya orang-orang yang hafal Quran terbunuh dalam peperangan. Khawatir Quran hilang dengan hilangnya orang-orang yang hafal, Sayyidina Umar mencadangkan untuk menghimpunkan Quran. Dan kalimat yang ingin saya sentuh di sini kata-kata Sayyidina Abu Bakar waktu itu. Sayyidina Abu Bakar ketika mengatakan kepada Sayyidina Umar, ini benda tak dibuat oleh Nabi, bukan Sayyidina Abu Bakar tak tahu. Tetapi adakah yang dibuat oleh Sayyidina Abu Bakar ini betul untuk menghimpunkan Quran, dipersetujui oleh yang lain dan ingin mengetahui apa pandangan yang lain, maka disoal, tak, ini benda tak dibuat oleh Nabi. Kata Sayyidina Umar, akan tetapi perkara itu baik. Maka dalam hadis itu dikatakan Allah memberikan ketenangan dan ketentraman kepada Sayyidina Abu Bakar untuk menghimpunkan Quran sebagai satu langkah yang baik, walaupun perkara itu tidak dibuat oleh Nabi SAW. Faham dong? Sayyidina Umar menghimpunkan jamaah di belakang satu imam. Di zaman Sayyidina Umar, sembahyang tarawih itu dilakukan secara bermacam-macam. Ada orang salat sendiri, ada orang salat berjamaah 2-3 orang, ada orang sebelah sana. Walhasil masjid ini macam-macam orang salat. Kata Sayyidina Umar, aku akan himpunkan jamaah ini di belakang satu imam. Maka dilantiklah seorang bernama Ubay bin Ka'ab untuk menjadi imam. Ketika Sayyidina Umar melihat jamaah salat di belakang satu imam pada salat tarawih, kata Sayyidina Umar mengatakan, ni'matul bid'atu hadhihi, sebaik-baik bid'ah, yakni perkara yang baru adalah seperti ini, yakni salat berjamaah di belakang satu imam, yang tidak dilakukan, yang tidak ada di zaman Sayyidina Abi Thalib. Ketika masuk ke masjid dan melihat masjid itu dipenuhi dengan ramai jamaah salat di belakang satu imam, maka Sayyidina Ali mengatakan, semoga Allah menerangi kubur Umar seperti mana Umar menerangi masjid-masjid kami. Ini setelah wafatnya Sayyidina Umar, nampak masjid-masjid ini Masya Allah, semua solat di belakang satu imam sebagai satu langkah keputusan yang diputuskan oleh Amirul Mukminin Umar. Maka Sayyidina Ali mengatakan, semoga Allah menerangi kubur Umar seperti mana Umar menerangi masjid-masjid kami dalam solat tarawih di belakang satu imam. Hadza Sayyidina Umar bin Khattab. Sayyidina Utsman bin Affan mengadakan azan yang pertama. Apa tujuannya? Azan pertama untuk memanggil orang datang pergi ke masjid. Walaupun di zaman itu tak ada, zaman Nabi SAW tidak ada, tapi kekal sampai zaman sekarang pun juga tetap banyak masjid masih mengekalkan akan sunnah Sayyidina Utsman bin Affan di dalam melakukan azan yang pertama. Ini adalah bid'ah hasanah, bid'ah yang baik. Kemudian dalam hadis yang disebutkan dalam Sahih Muslim juga, tadi saya katakan, barang siapa yang melakukan perkara sunnah di dalam Islam, diikuti baginya ganjaran dan ganjaran orang yang mengikutinya. Barang siapa yang melakukan sunnah yang buruk di dalam Islam, maka baginya dosa dan dosa orang-orang yang mengikutinya. Yakni kalau buat perkara baru yang bercanggah dengan agama diikuti oleh pengikutnya, bagi pembuat bid'ah itu dosa dan dosa orang yang mengikutinya. Apa saja ajaran sesat yang diadakan oleh orang-orang yang sesat,
bagi orang yang sesat pemimpinnya itu dosa dan dosa pengikutnya yang disesatkan. Demikian juga orang yang berbuat baik diikuti oleh pengikutnya, baginya ganjaran dan ganjaran orang-orang yang mengikutinya. Daripada hadis ini diambil pemahaman oleh Imam Syafi'i dua bahagian bid'ah tadi, bid'ah yang baik dan bid'ah yang tercela. Diperincikan oleh Imam An-Nawawi tentang dua bahagian bid'ah tadi kepada 5 bahagian tadi: wajib, sunnah, makruh, mubah dan juga haram. Faham? Idzan kalau dikatakan semua yang tak dibuat oleh Nabi adalah perkara yang bid'ah dan tercela, maka kalimat itu tidak menepati kebenaran. Disebabkan oleh karena contoh yang saya sebutkan tadi tidak ada di zaman Nabi, tetapi dibuat oleh orang-orang yang setelah Nabi. Membuat perkara yang tak dibuat oleh Nabi di zaman Nabi bukan ingin menyaingi Nabi atau memandai-mandaikan diri lebih daripada Nabi, tidak. Akan tetapi ianya melakukan perkara yang tidak bercanggah dengan apa yang ditunjuk ajar oleh Nabi. Nabi sendiri pernah membenarkan satu orang buat satu ajaran atau buat satu ibadah zikir yang Nabi tak suruh, Nabi tak ajar, Nabi tak buat. Ketika orang itu buat apa yang Nabi tak buat dan Nabi tak ajar, Nabi benarkan perbuatan orang itu. Kalau membuat satu ajaran atau membuat satu zikir yang Nabi tak buat akan dianggap satu perkara yang memandai-mandai lebih daripada Nabi, maka Nabi akan mengatakan lain kali jangan buat kecuali tanya aku dulu. Zikir yang dibuat oleh orang itu, oleh sahabat itu adalah hari-hari kita baca. Termasuk orang yang tak bersetuju pun dengan orang yang mengadakan dalam agama perkara ibadah pun juga baca. Apa itu? Hari-hari kita baca. Doa ketika bangkit daripada i'tidal. Apa itu? Rabbana walakal hamdu hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi mil'is samawati mil'al ardi mil'a ma syi'ta min syai'in ba'du. Satu hari Nabi salat berjamaah. Doa yang dibaca i'tidal, baca keras atau baca perlahan? Baca perlahan. Satu orang bangkit daripada i'tidal baca kuat. Rabbana walakal hamdu hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi. Selesai daripada salat Nabi tanya, siapa tadi orang yang baca? Awalnya dia takut nak menjawab sesuatu, Nabi marah. Kata Nabi, aku melihat lebih daripada 30 malaikat berebut untuk catat amalan itu. Bukankah Nabi tidak ajar? Kalau Nabi ajar, Nabi tak akan tanya siapa tadi yang baca itu. Tapi karena tak diajar, maka Nabi tanya siapa tadi yang baca itu. Maka dikata, ana ya Rasulullah. Kalau katanya, aku melihat lebih daripada 30 malaikat berebut untuk catat amalan tersebut. Kemudian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika peristiwa Isra dan Mi'raj mendengar suara langkah kaki Bilal di surga. Balik ke bumi, tanya Bilal, "Hai Bilal, apa amal kau buat? Aku dengar langkah kaki engkau di hadapan aku di surga." Kata Bilal, "Ya Rasulullah, aku tidak pernah batal wudu kecuali aku berwudu dan sholat sunnah wudu." Dijadikan satu kebiasaan, wudu dan sholat sunnah wudu. Kata Nabi, oleh sebab itu aku dengar langkah kaki engkau di surga. Apa tadi satu benda ingat nak? Khubayb. Siapa itu Khubayb? Khubayb ibnu Adi. Khubayb ibnu Adi, salah seorang sahabat Nabi. Ketika ditangkap ingin dibunuh oleh orang-orang kufar Quraisy. Katanya, apa yang kamu nakkan sebelum kami membunuh kepadamu? Katanya, izinkan aku sholat 2 rakaat. Yani nak sholat 2 rakaat sebelum dibunuh. Adakah Nabi ajar untuk sholat 2 rakaat sebelum dibunuh?
Khubaib yang pertama memulainya. Salat 2 rakaat sebelum dibunuh tidak pernah dilakukan oleh sesiapapun juga. Dilakukan oleh Khubaib walaupun tidak pernah dilakukan sebab tidak bercanggah dengan apa yang telah Khubaib belajar daripada Nabi. Dan tidak mengatakan ianya adalah merupakan satu sunnah daripada Nabi, tapi ianya tidak bercanggah dengan apa yang diajar oleh Nabi. Kalau dikatakan sunnah dhimniyan, yakni termasuk dalam sunnah melalui isyarat yang difahami oleh Khubaib daripada Nabi, memang ianya bahagian daripada sunnah walaupun bukan sunnah perbuatan kepada Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Idan kata ulama usul bahwasanya apa yang Nabi tak buat atau apa yang Nabi tinggalkan selagi tidak ada larangan belum berarti dilarang. At-tarku la yufidun nahya. Peninggalan atau apa yang tak dibuat oleh Nabi belum tentu menjadi satu larangan.